أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dapat hadir berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa serta bermunajat senantiasa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat maghrib yang baru sahaja kita tunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam wasiat ini Rasulullah melarang, Rasulullah melarang bagi setiap orang yang salat agar jangan sampai memalingkan pandangan, memalingkan penglihatan, dan termasuk juga memalingkan hati, perasaan serta akal pada saat kita menunaikan salat. Ini sudah kita jelaskan sebelumnya, bahwa al-iltifat, berpaling di dalam solat, yang dilarang oleh Rasulullah SAW di sini, maksudnya kata ulama al-hadis ada dua: memalingkan pandangan selain daripada tempat sujud, dan yang kedua memalingkan hati, yang mana ketika ia salat ia tidak mentadabburkan, tidak menghayati serta khusyuk di dalam setiap amalan yang ia kerjakan pada waktu solat tersebut. Kemudian kita akan teruskan lagi pembicaraan kita, masih lagi berbicara tentang kaifa takhsha' fi shalah. Bagaimanakah caranya, bagaimanakah tips-tips agar supaya kita ketika solat menjadi orang yang khusyuk. Maknanya dulu sudah kita bicarakan, khusyuk merupakan perkara yang amat penting bagi ibadah seseorang hamba, terutamanya salat. Karena khusyuk ini bimanzilati ar-ruh, dia sama seperti nyawa dan juga ruh manusia yang hidup. Apabila kita beribadah tanpa ada khusyuk, ini maknanya ibadah kita menurut ulama at-tasawuf khususnya ibadah yang mati, tidak ada nilainya. Bahkan Nabi juga mengatakan, awal ma yurfa' min hazihi al-ummah al-khusyu' hatta la tara fiha khashi'an. Perkara yang mula-mula akan diangkat oleh Allah daripada umatku adalah al-khusyu', sehingga pada saat itu sukar engkau mendapati orang yang khusyuk di dalam solat.
Jadi di antara perkara yang perlu kita lakukan agar kita khusyuk di dalam solat, yang pertama pada saat kita sampai ke rumah Allah, ketika kita meletakkan alas kaki ataupun pakaian kaki kita seperti selipar ataupun kasut, maka ucapkan sama ada melalui ucapan hati, diri ataupun direct dengan lisan. Dunia, tinggallah engkau bersama dengan kasutku sekali. Jangan kau masuk ikut aku bersama menunaikan solat ni. Karena apa? Karena kalau kita tidak ucapkan perkara tersebut, sebab tidak mustahil, bahkan kebanyakan orang yang solat, tetap pada saat solat tu di hati dia, dalam perasaan dia, semua dunia. Sebab apa? Dia tak tinggalkan dunia tadi. Saya mau tanya, meninggalkan selipar tu selama-lamanya kah atau sementara waktu habis solat sahaja? Itu maksudnya, tinggalkan sebentar sahaja. Bukan nak tinggalkan habis. Seperti anda tinggalkan selipar yang selepas solat anda akan pakai kembali. Macam tu, tinggal kamu dulu dunia. Anak, isteri, suami, keluarga, tinggal. Karena ini aku bermunajat berhadapan dengan Allah. Tak sopan dan tidak ada adab kita pada saat kita menghadap Allah, sementara di hati dan fikiran kita masih lagi diisi dengan keduniaan. Ini yang pertama. Yang kedua, ketika kita masuk melangkahkan kaki kanan ke rumah Allah, maka bacalah ta'awudz. Ingat bahawa ada di antara iblis ini khususnya, yang mana iblis dan juga syaitan ini ditugaskan untuk mengganggu dan juga mewaswas orang yang solat. Tujuannya adalah supaya orang tu tak khusyuk dalam solat. Ini tujuan utama dia. Lalai ketika dalam solat, lalai ketika membaca ayat Al-Quran pada saat solat, lalai ketika ia menghayati doa ataupun zikir ketika dia menunaikan solat tersebut. Lidah mengucapkan zikir, lidah mengucapkan ayat Al-Quran, tapi hati dan perasaan semua keluar. Ini boleh jadi salah satu sebabnya kita terlupa mengamalkan doa ta'awudz yang Nabi ajar kepada umatnya. Sebab kata Rasulullah, ketika masuk ke dalam rumah Allah, bacalah a'udzubillah ni tadi dengan lafaz a'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitanir rajim. Nabi yang ajar. Apa kata Nabi? Kalau syaitan dia dengar mana-mana orang yang solat masuk ke masjid dia baca ta'awudz ni, kuffat anhu minni sairu al-yawm. Orang yang membaca ta'awudz ni akan terhindar daripada gangguan aku sepanjang hari itu. 24 jam, subhanallah. Tapi tanya diri kita, kita buat tak? Kita baca tak ta'awudz ni tuan-tuan? Memang saya tidak nafikan kita selalu membaca pada saat masuk ke masjid, Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Betul? Tapi kita tinggalkan ta'awudz tu. Ta'awudz, kalau anda rujuk di dalam tafsir Ibn Katsir, salah satu kelebihan bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bahawa satu-satunya perkara yang dapat menghindarkan manusia daripada gangguan syaitan dan iblis adalah berlindung kepada Allah. Karena apa? Kata Ibn Katsir, syaitan ataupun iblis dia tak terima rasuah. Dia tak terima apa-apa saja suap. Beda dengan manusia. Manusia kalau kita nak menundukkannya, nak melunakkan hati manusia dengan apa? Dengan kebaikan. Karena secara fitrahnya manusia ini diciptakan oleh Allah menerima perkara-perkara yang baik. Jadi sejahat apa pun manusia, kalau kita layan dan kita respon dengan baik, insya-Allah dia akan berubah. Tapi kalau syaitan, tak boleh anda layan dengan baik, anda tak boleh layan dengan, kita katakan bagi rasuah, memang dia tak akan terima. Yang takut dia apa? Anda baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini yang kedua. Kemudian ditanya suatu ketika kepada Imam Syafi'i, wahai Imam, kaifa tusalli? Bagaimana cara anda salat? Ketika Imam Syafi'i ditanya. Maknanya, bagaimana caranya supaya anda khusyuk pada saat-saat anda menunaikan salat? Apa tipsnya wahai Imam? Maka apa kata Imam Syafi'i? Idza waqaftu amam Allah
apabila aku berdiri di hadapan Allah selepas azan, kemudian ada salat 2 rakaat, kemudian pada saat itu mendengarkan iqamah. Di sini daripada iqamah tu lagi kita diberi isyarat. Maknanya kalau saya tanya tuan-tuan, kenapa pada waktu azan, bacaan azan lama dan slowly, betul? Tapi pada waktu iqamah, kalut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tahu tak kita apa hikmahnya? Saya mau tanya. Salah satu hikmahnya tuan-tuan, pada saat iqamah tu kita excited nak berjumpa kepada Allah. Itu salah satu hikmahnya kenapa kalut muazzin atau Bilal membaca iqamah Allahu Akbar tu. Kita orang yang nak solat ni tak sabar dah menghadap Allah. Itulah tujuannya. Memang ulama ataupun mazahib al-arba'ah berbeza pendapat. Ketika kita mendengarkan Bilal membaca iqamat, pada waktu mana ni kita berdiri? Adakah pada saat Allahu Akbar tu kita dah berdiri? Ini khilaf ulama. Tapi dalam mazhab Syafi'i, habis la ilaha illallah, sunnahnya berdiri. Habiskan iqamat tu dalam mazhab Imam Syafi'i. Adapun mazhab yang lain seperti mazhab Imam Malik, Imam Ahmad, ketika mendengar hayya 'alas salah berdiri. Dan Imam Hanafi mengatakan masa kita nampak imam tu dah bersedia dah boleh berdiri. Walaupun belum iqamah. Jadi ikut terpulang kita. Kalau kita bermazhabkan Syafi'i, dan ini bukan rukun ataupun wajib ya tuan-tuan, ini adalah adab ataupun sunnahnya. Wallahu a'lam. Jadi kalau kita nak tahu, ini untuk merangsang, untuk menjadikan kita ni khusyuk pada saat nak solat tu. Saya kalut bangkit ni sebab saya excited, saya tak sabar. Saya betul-betul rasa seronok nak berjumpa Allah ni, bermunajat kepada Allah. Itulah kenapa iqamat itu lebih laju daripada azan yang berkumandang. Jadi kata Imam Syafi'i, pada saat saya berdiri di hadapan Allah. Anda berdiri di hadapan Allah maksudnya di mana tuan-tuan? Ketika menghadap ke kiblat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita merujuk tafsir daripada Al-Quran, khususnya surah Al-Baqarah, bermula daripada ayat 143 sehinggalah ayat 147. Allah mulakan, sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Di sini Allah sudah peringatkan dah pada saat beralihnya perubahan kiblat umat Islam, yang mana dulunya Nabi SAW sebelum kiblat ke arah Kaabah Al-Musharrafah di Baitullahi Al-Haram selama 16 ataupun 17 bulan ketika Nabi berada di Madinah, maka pada saat itu Nabi solat menghadap ke Baitul Maqdis. Kemudian sampailah saatnya ketika itu Allah perintahkan Nabi untuk memalingkan arah kiblatnya ke Kaabah. Jadi ulama tafsir mentakwil dan juga menjelaskan serta menghuraikan perkara ini, bukan maknanya Kaabah yang di Mekah lebih mulia daripada tempat yang lain. Tetapi Kaabah yang Allah alihkan ni mutlak Allah nak uji hambanya. Kamu taat tak tidak kepadaku? Ketika aku perintahkan ke Baitul Maqdis kiblat, kemudian pada masa yang tertentu, aku suruh engkau pindah ke Al-Bait Al-Haram ataupun ke Kaabah. Maknanya di sini Allah nak kita menghadap kepadanya. Tapi, dan kenapa Allah perintahkan satu arah kiblat supaya seluruh makhluk tadi mengarah kepada Tuhan yang satu, iaitu Allah. Ini maksudnya. Sebab itu penting sekali tuan-tuan untuk mempelajari tafsir Al-Quranul Karim. Biar kita faham betul isi ayat-ayat Al-Quran tu. Kalau saya tanya kepada kita semua, salah satu rukun iman apa tuan-tuan? Selain beriman kepada Allah, kepada malaikat, beriman kepada Al-Quran. Tolong definisikan dan syarah kepada saya apa maksud beriman kepada Al-Quran. Apakah anda mengatakan hanya percaya tasdiqu fil qalbi? Hanya beriman dan percaya bahawa Al-Quran kalamullah, wahyu daripada Allah, itu saja? Atau bahkan anda iakan dengan lidah?
Iman tak seperti itu. Karena iman meliputi hati, ucapan, dan perbuatan. Dengan kata lain, kalau kita tanya umat Islam pada saat ini, sejauh mana mereka mengamalkan dan faham Al-Quran? Hanya Allah saja yang tahu. Soalannya bagaimana tuan-tuan nak amalkan Al-Quran sementara kita tak faham tafsir Al-Quran? Pelik tak? Benda lain boleh. Dia master dalam English, saintis, biologi dan sebagainya. Tapi dalam Al-Quran, bab Al-Quran, membaca ayat Al-Quran pun masih terbatas-batas. Bahkan membaca Al-Fatihah. La hawla wa la quwata illa billah. Apa sebenarnya menjadi keutamaan kita dalam hidup ni? Ibadah kepada Allah atau dunia? Maka kita tahu jawabannya. Sebab itu sudah siapkah tuan-tuan? Kalau hari ini sekiranya berlaku hari kiamat dan kita berada di depan mahsyar pada saat ini, Al-Quran di hadapan Allah akan menuntut kita, hamba ni tak pernah pun mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Mengamalkan isi kandungan Al-Quran bukan setakat membaca Al-Quran dengan tajwid dan makhrajnya dengan benar, tapi kita hendaklah mengamalkan hukum hakam yang Allah nakkan dalam Al-Quran tu. Hukum dan hakam. Tahu kita sejauh manakah perintah Allah dalam Al-Quran tu, larangan Allah dan lain sebagainya? Tak tahu. Saya selama hari ini hanya fokuskan hidup saya untuk membaca secara lafziyah sahaja. Ketika meninggal dunia, pada saat di padang mahsyar, Al-Quran kata Rasulullah, laka au hujjatun alaika. Sama ada dia pembela anda atau sebaliknya dia akan hujjah dan tuntut anda. Saya bukan menakutkan, tapi ini adalah realiti. Tumpang apa? Saya nak ajak kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, tumpang kita masih lagi ada roh, masih lagi ada nyawa yang Allah bagi ni, masih lagi akal kita belum nyanyuk, belum sakit. Gunakan kesempatan ni, tuntut, pahami isi kandungan Al-Quran tu. Karena kitab yang paling suci dan paling afdal untuk kita pelajari adalah Al-Quran. Termasuklah juga sunnah Rasulullah. Kenapa perlu mempelajari sunnah Rasulullah? Karena salah satu kepentingannya, dengan sunnah inilah dapat menjelaskan apa yang tersirat di dalam isi kandungan Al-Quran yang sifatnya masih umum ataupun yang masih belum clear. Contohnya, anda tak akan jumpa di dalam Al-Quran bagaimana bacaan sujud, bagaimana cara rukuk, bagaimana cara berdiri dan lain sebagainya. Allah sebut secara umum saja, aqimus salah. Jadi detailnya bagaimana? Merujuk kepada sunnah. Sunnah ni maksudnya apa? Ucapan dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu pelik ada orang yang tak nak belajar sunnah Rasulullah. Katanya kasih kepada Rasulullah, tapi mempelajari sunnah Rasulullah pun malas. Salah satu sunnah Rasulullah apa? Ni, hadir ke majlis ilmu. Saya tanya kepada kita semua tuan-tuan, nak mudah tak masuk ke syurga Allah? Pasti jawabannya semua nak mudah masuk ke syurga Allah. Demi Allah saya katakan, keadaan pada hari kiamat selepas manusia dibangkitkan daripada kubur ini sangat dahsyat. Ahwal yaumil qiyamah tidak boleh kita bayangkan dengan akal tuan-tuan. Jangan fikir bangkit daripada kubur tu Allah langsung hisab. Tak. Lama waktu yang akan kita tunggu sehingga Allah akan masukkan proses untuk menghisab amal ibadah kita. Di sinilah peranan Rasulullah yang Allah berikan asy-syafa'at al-uzma, yang Allah beri kepada Nabi Muhammad sahaja. Bahawa syafaat ini tak dimiliki oleh nabi-nabi yang lain. Syafaat apa? Syafaat al-uzma ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, Rasulullah berdoa, Rasulullah memohon kepada Allah agar percepatkanlah pembicaraan tentang amal ibadah manusia, karena begitu sengsara dan sukarnya hari-hari yang akan dilalui oleh manusia sementara menunggu hari hisab tu. Satu hari saja di antaranya ada yang mengatakan sampai 500.000 tahun. Subhanallah. Bayangkan tuan-tuan, berapa lama nak menunggu? Hanya Allah sahaja yang tahu. Adakah payung pada saat itu? Adakah bangunan seperti ini?
Bagaimana keadaan pasirnya, tanahnya, tak lagi seperti dunia. Dan waktunya pun bukan seperti dunia. Sebab tu hari kiamat disebut dengan yaumul akhir. Karena hari itu tidak sama seperti hari di dunia. Di dunia ada 24 jam, tapi tidak di hari akhirat. Ini tidak boleh pakai akal. Pada hari itu juga Anda akan melihat orang-orang yang Anda kasihi, kenal Anda, tapi tak dapat nak buat apapun. Lari masing-masing memikirkan diri sendiri. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Semua akan menghindar daripada kita, termasuk mak, ayah, isteri, anak kita. Subhanallah. Yang kita banggakan sangat. Ini yang menyebabkan kita bakhil menginfakkan harta kita di jalan Allah. Ini yang menyebabkan kita takut berjihad di jalan Allah. Anak, harta tadi. Dan pada akhirnya semua yang kita korbankan di dunia dulu karena mereka, semuanya tidak akan dapat melakukan apapun untuk kita. Bahkan ketika mati pun Anda menyaksikan dengan mata sendiri. Rasulullah menyatakan yattabi'u al-mayyit thalatha. Ada 3 perkara yang akan mengingat mayit ketika dia meninggal dunia. Ke kubur maksudnya. Maka 2 Ithnan yarji'an. 2 pasti akan balik meninggalkan dia. Harta benda, keluarga, sahabat handai, semua meninggalkannya. Yang tinggal 1 sahaja tuan-tuan, amalannya. Berdoa kepada Allah, semoga amalan majlis ilmu yang kita hadir pada hari ini, Allah terima dan ia sebagai nur dengan izin Allah di dalam kubur kita khususnya. Amin ya rabbal alamin. Tak ada siapa tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya ahli kubur keluarga kita yang dah lepas tu, bagaimana keadaan mereka? Hanya Allah saja yang tahu. Banyakkah kita berdoa untuk mereka? Lupa kita mendoakan untuk mak ayah kita, tok wan kita. Padahal mereka sengsara. Ya Allah, kenapa tak ada siapa pun yang mendoakan untuk saya ni? Cuma pada hari pertama, hari kedua, hari ketiga saja dia buat kenduri, berdoa. Lepas tu lupa dah, sibuk dengan dunianya, anaknya masing-masing. Yang rugi siapa? Anda sendiri. Karena pada saat itu ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir. Sebab itu sebelum terlambat, Allah katakan, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kata Allah, belanjakan sebagian hartamu di jalanku, kata Allah. Belanjakan, maksudnya di sini Anda infakkan sebahagian harta yang diberikan oleh Allah dengan contohnya bersedekah, dengan contohnya wakaf dan lain sebagainya. Kenapa? Karena salah satu keistimewaan dan kelebihan sedekah ni dibandingkan ibadah yang lain tuan-tuan, salah satu kelebihannya, sedekah ini istimewanya Anda tidak perlu bawa amal ibadah sedekah tu nanti pada hari kiamat. Orang yang menerima sedekah tu, sesuatu yang menerima sedekah Anda tu, mereka nanti yang akan membawa pahala Anda. Anda tinggal duduk, tinggal berdiri menunggu sahaja. Lain dengan ibadah solat, puasa, bacaan Al-Quran, Anda perlu bawa sendiri pahala tersebut. Subhanallah. Apa kata Allah? Infakkan, belanjakan sebahagian hartamu di jalanku, kata Allah. Karena salah satu perkara yang sukar untuk dihadapi oleh manusia, syahwatnya dalam bab harta ni. Ramai yang diuji sifat bakhil. Bahkan Rasulullah mengatakan, banyak umat terdahulu yang binasa disebabkan sifat apa? Sifat syuhun, kedekut, tamak. Belanjakan, kata Allah, sebelum sampai ajalmu. Tengah hidup ni, tengah ada rezeki, lupa bagi makan anak yatim. Baca selalu surah Al-Ma'un, ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Penipu dan pendusta agama itu Muhammad, kata Allah. Salah satu sifatnya adalah orang yang tidak peduli kepada orang miskin, tidak mahu bagi makan orang miskin. Siapa orang miskin itu? Siapa saja makhluk Allah. Tak kira dia orang Melayu ataupun bukan. Bahkan termasuk yang bukan Islam juga. Sebab apa? Sebab Anda selalu mendengar hadis seorang perempuan yang bagha, perempuan yang berzina. Ketika ia mendapati anjing sangat-sangat dahaga air, ketika itu dia turun mengambilkan air tersebut dan dia tuangkan dan dia bagi kepada anjing tersebut.
maka Allah berterima kasih dan mengampunkan dosa-dosanya. Bayangkan binatang yang najis mughalladzah sahaja, kalau kita berikan manfaat dan kebaikan ke atasnya, Allah beri pahala. Apatah lagi kepada makhluk yang lebih mulia daripada binatang, yaitu manusia. Malu kita tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya cakap dengan fakta bahawa apa yang berlaku ramai di antara umat Islam kita khususnya, ya, yang masih susah. Di Malaysia ni kita cerita, di Kedah ni, tapi sayangnya tetangga jiran yang Islam banyak yang tak ambil peduli. Sehingga satu ketika saya pernah mendengar makcik tu bagi tahu sedih yang amat, yang tolong saya sebab saya dan suami saya betul-betul kami diuji oleh Allah, stroke, tak boleh nak bekerja, anak saya OKU. Tapi untuk pengetahuan anda, yang tolong bagi makan kami siapa? Orang Cina depan rumah dan sebelah rumah. Anda boleh bayangkan bagaimana kalau dia murtad daripada agama Allah, apa yang akan berlaku kepada umat Islam? Boleh anda tanggungjawabkan di hadapan Allah. Subhanallah. Jadi tolong, ya, jangan kita ego, jangan hanya pikirkan diri sendiri. Tengok, perhatikan jiran kita. Man bata wajaruhu jau'an fahuwa ya'lam fahuwa laisa minni. Kata Rasulullah, sesiapa yang tidur di waktu malam dalam keadaan kenyang, sementara dia tahu ada jiran dia yang lapar, maka dia bukan daripada umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Imam Syafi'i, apabila aku berdiri solat menghadap Allah, iaitu menghadap ke kiblat, itu maksudnya menghadap Kaabah ni, niatnya Tuhan apa? Menghadap Allah, tanpa kita menyatakan oh Allah sifatnya seperti ini, karena Allah tidak bertempat. Tapi kita tujukan apa? Ketika menghadap ke kiblat tu, ini adalah arah yang Allah nak. Sebab Allah kata kalau nak solat, kalau nak menghadap aku, menghadap ke arah kiblat ni. Tanpa kita tamsilkan dan takyifkan bagaimana-bagaimana, ini tidak boleh ditanya. Buat sahaja. Sebab tu yang pernah saya katakan, kalau betul kita nak jadikan semua perkara itu ibadah, pastikan perbuatan yang kita lakukan itu, kenapa tuan-tuan menuntut ilmu hari ini? Karena perintah Allah dan perintah Rasulullah. Kenapa tuan-tuan tidak lakukan perkara yang haram? Karena larangan Allah. Baru ibadah. Kenapa tuan-tuan tolong orang miskin, jiran? Karena perintah Allah. Bukan karena dia kawan saya, sahabat saya, jiran saya, keluarga saya. Bukan. Salahkah kalau saya tolong orang karena keluarga saya? Tak salah. Tapi itu bukan ibadah. Itu perbuatan baik tapi belum lagi menjadi ibadah. Karena ibadah syarat utamanya tuan-tuan, haruslah perkara itu kita lakukan karena Allah. Rujuk tafsir Asy'arawi berkenaan dengan hal ini. Jadi kata Imam Syafi'i, apabila aku berdiri menghadap Allah, iaitu menghadap ke kiblat, tasawwartu ad-dunya ka'annaha qura. Pada saat itu aku membayangkan dan menggambarkan dunia ini, aku andaikan ianya seperti satu bola yang bulat. Kemudian thumma qassamtuha nisfaini. Kemudian pada saat itu aku bahagi bola yang bulat ini tadi menjadi dua bahagian. Kemudian faja'altu nisfaha 'ala dhahri yadi al-yumna. Aku letakkan separuh dunia yang bentuk bola ini tadi di tapak tangan zahirku yang kanan. Ini zahir tapak tangan, ini batin namanya. Batin al-kaf, zahir al-kaf. Jadi ini maksudnya zahir tapak tangan. Ku letakkan sebelah dunia ni, bola tadi, di zahir tapak tanganku. Kemudian yang separuh lagi, bola ni tadi, iaitu dunia lagi, ku letakkan pada zahir tapak kiriku. Fa idza rafa'tu yadi litakbir. Apabila sudah ku letakkan kedua-dua posisi tadi, dunia ni tadi separuh-separuh, pada saat aku mengangkat tangan. Ini salah satu hikmahnya kenapa kita dituntut untuk mengangkat takbiratul ihram. Pada saat takbiratul ihram, mengangkat tangan. Bukan rukun tuan-tuan. Tuan-tuan, Allahu Akbar, tak mengangkat tangan tak ada masalah. Itu sunnah hayat. Tapi apa hikmahnya? Kenapa sunnah mengangkat tangan ni? Yang pertama ianya adalah daripada apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW, dan khususnya dalam mazhab Syafi'i, ya, al-Imam Syafi'i, ianya merupakan sunnah hayat. Jadi pada saat aku angkat tanganku Allahu Akbar, maka jadilah
ramaitu hadhihi dunya khalfa zahri. Maknanya di sini aku telah lempar, aku campakkan dunia yang ku telah bagi dua ni tadi, seperti bola tadi, di belakangku. Tak ada lagi dah dunia di hadapanku. Ni yang dilakukan oleh Imam Syafi'i sehingga beliau boleh khusyuk di dalam solatnya. Begitu juga tuan-tuan, hikmahnya mengangkat tangan ni. Kalau ketika berlaku peperangan, seseorang kalah dan menyerah, apa yang dia lakukan tuan-tuan? Mengangkat tangan, betul tak tuan-tuan? Polis nak tangkap seseorang kalau dah dapat, dia menyerah, dia angkat tangan. Maknanya ketika kita angkat tangan, kita secara tidak langsung mengatakan surrender di hadapan Allah. Kita serahkan segala sesuatu, ya Allah. Engkau lah yang dapat menolongku, ya Allah. Ku serahkan segala sesuatunya kepadamu, ya Allah. Aku adalah lemah, ya Allah. Hina, ya Allah. Mampu berbuat apapun, ya Allah. Bahkan solat ni pun kalau bukan engkau yang tolong, ya Allah, takkan mampu aku laksanakan, ya Allah. Itu yang pernah kita sebut. Kenapa dalam waktu azan berkumandang, setiap lafaznya kita baca ayat yang sama, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita sebut ayat yang sama. Tapi pada saat hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, kita sebut la haula wala quwwata illa billah. Nak menegaskan kepada kita semua, even dalam solat pun, untuk beribadah pun, kita wajib meminta tolong kepada Allah. Tak ada daya upayaku, ya Allah, nak menunaikan solat ni kalau bukan engkau yang beri pertolongan itu, ya Allah. Takkan mungkin saya pergi menuju kejayaan dunia dan akhirat, ya Allah, kalau bukan dengan pertolonganmu, ya Allah. Nak ajarkan kita ni supaya tawaduk, supaya kita ni rasa diri kita ni hina di hadapan Allah. Dan memang kita hina, memang kita tidak mampu, tuan-tuan. Tuan-tuan hadir pada malam hari ini yang selalu saya cakap, selalu kita sampaikan, bukan karena langkah kaki dan kekuatan tuan-tuan, tapi ini karena taufik Allah. Tuan-tuan nak mendengarkan majlis ilmu pada malam hari ini karena Allah ridha kepada tuan-tuan. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, kata Rasulullah. Sesiapa yang Allah kehendaki dia kebaikan, maka Allah akan fahamkan ia dalam bab agama. Salah satu cara untuk memahami agama adalah dengan hadir ke majlis ilmu. Karena al-ilmu yu'ta wa la ya'ti ilaik. Ilmu itu mesti kita yang cari, bukan dia yang datang terhege-hege mencari kita. Subhanallah. Ini perlunya kita membaca alhamdulillah, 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 bersyukur, ya Allah. Tetapi apa kata Allah? Setiap subuh Jumat yang kita dengar imam baca dalam surah As-Sajdah, qalilan ma tashkurun wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Manusia ini sedikit, betul kata Allah. Berapa ramai manusia, tuan-tuan, di Malaysia, di seluruh dunia. Kalau Allah cuma katakan qalilan ma tashkurun, sedikit, betul, engkau bersyukur kepadaku, kata Allah. Siapa sedikit tu? Insaf dan hisablah diri kita. Karena orang tidak bersyukur, jawabannya apa? La in kafartum inna azabi lasyadid. Sesiapa yang kufur terhadap nikmat Allah, tidak bersyukur terhadap nikmat Allah, maka tentu azabkulah yang akan ia terima, yang sangat pedih, kata Allah. Sebab itu bersyukur kepada Allah ni pun perlu kita fahami. Rukun-rukun syukur tu, salah satunya kata Al-Imam Syaqiq Ibrahim dalam tafsir Al-Qurtubi. Ini ketika kita mentafsirkan surah Al-Fatihah. Apa kata Syaqiq Ibrahim? Mengatakan salah satu syarat syukur tu, maknanya syukur ni ada rukun-rukunnya. Sama seperti solat, tuan-tuan. Kalau 13 rukun solat Anda tinggalkan satu, sah tak solat Anda? Tidak. Begitu juga syukur. Kalau di antara rukun syukur ni ada yang kita tak buat, maka kita belum lagi dikategorikan orang yang bersyukur kepada Allah. Saya tegaskan kepada kita semua, satu perkara misi utama iblis pada saat ia dihalau oleh Allah daripada rahmat dan syurganya, apa dia? Wala tajidu aktsarahum syakirin.
aku bersumpah demi kuasamu ya Allah, akan mengganggu dan melalaikan anak Adam ni, sehingga sukar engkau mendapati anak-anak Adam ni, hamba-hambamu ini bersyukur kepadamu. Contohnya, pada saat kita solat kemarin lusa, kemarin, satu di antara rukunnya kita mengiktiraf tak bahwa nikmat tu, perbuatan yang kita buat tu datangnya daripada Allah. Ini dulu soalan saya. Ya Allah, saya hadir ke masjid malam ini ya Allah kerana nikmat yang kau beri ya Allah. Nikmat sehat ya Allah. Nikmat dengan daya upayaku ya Allah. Nikmat yang masih akalku yang menjadikan taklifku sehingga aku diwajibkan menunaikan solat ni ya Allah. Alangkah beruntungnya aku ya Allah. Bayangkan kalau orang yang di ICU tak sedar. Bayangkan orang gila di rumah sakit, hospital, psychiatry, yang tak tahu diri dia pun dia tak kenal, apalagi Allah. Bersyukur tak kita? Sebab Allah kata sedikit yang bersyukur kepada aku, sedikit yang menyempurnakan rukun syukur ni tuan-tuan. Itu maksudnya. Jadi kata Imam Syafi'i, apabila ku angkat tanganku dengan ku jadikan dunia tadi separuh di atas tapak tangan kanan, separuh lagi tapak tangan ke kiri, maka ketika ku angkat, secara otomatik dunia ku lempar di belakangku. Tidak ada dunia lagi di hadapanku. Di hadapanku hanya satu sahaja, Allah. Ini tips yang diajarkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i. Wa aqbaltu ilallahi biqalbi. Pada saat aku menghadap Allah, aku menghadap Allah dengan hatiku, dengan khusyuk. Hati dia fully, dia fokus kepada apa yang dia niatkan, apa yang dia baca takbir, apa yang dia baca Al-Fatihah, itu semua dia hayati di situ. Dan termasuk setiap gerakan, bahkan setiap pergerakan dan juga yang dilakukan dalam solat tadi, dia letakkan tangan tadi. Allahu Akbar, kata mazhab, dalam mazhab Syafi'i kan sunnahnya meletakkan tangan di bawah dada di atas pusat. Dan dalam kitab Hasyiat Al-Baijuri dalam mazhab Syafi'i, sunnahnya dimiringkan sedikit ke kiri. Kenapa? Karena salah satu hikmahnya, hati manusia ini berada di sebelah kiri dada dia. Sebab tu ketika kita tawaf, kita menghadap ke bahagian dada kiri kita, bukan bahagian dada kanan kita. Salah satu hikmahnya, nak hadapkan hati kita di hadapan Allah. Nak serahkan hati kita semuanya kepada Allah. Itu maksudnya. Kenapa perlu meletakkan tangan? Dan dalam mazhab Syafi'i perlu kita tekan sedikit, kita genggam. Dan anda sudah belajar fiqh dalam mazhab Syafi'i, ada cara-cara sunnah-sunnahnya. Kenapa perlu kita ada genggaman dan tekan sedikit? Bukan letak macam ni sahaja. Ada hikmahnya, ada adabnya tuan-tuan. Tekan sedikit. Sebab kalau manusia takut tuan-tuan, perkara pertama yang paling takut anggota tubuh dia apa dulu? Perasaan dan hati dia. Perasaan takut itu muncul daripada hati. Sebab tu, kenapa kita perlu letakkan di dalam hati tangan kita ni betul-betul di dada bahagian kiri sedikit, supaya kita sedar takutnya kita kepada Allah. Takut ya Allah kalau amalku tidak kau terima ya Allah. Jangan sombong tuan-tuan dan perempuan. Apa yang sudah kita buat yang selama hari ini belum tentu diterima oleh Allah. Berapa banyak kita ketika melakukan ibadah kita rasa risau dan takut kalau ibadah kita itu ditolak oleh Allah. Bahkan yang paling bahaya, paling dahsyatnya, dah dia bersedekah atau melakukan kebaikan, dia rasa dia telah berjasa kepada orang lain. Ya Allah. Padahal para sahabat ridwanullahi anhum jami'an, dan ini Allah rakamkan dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Ketika mereka ditanya oleh Aisyah, kenapakah mereka ini hatinya takut ya Rasulullah? Siapakah mereka ini? Adakah mereka ini takut sebab mereka pernah melakukan maksiat, pernah minum arak karena tak solat? Bukan Aisyah. Mereka senantiasa risau kepada Allah pada saat mereka melakukan apapun kebaikan ataupun amalan soleh. Ketika itu mereka sangat takut sejauh manakah amal soleh mereka lakukan tadi ini diterima atau ditolak oleh Allah. Ini sifat orang yang bertakwa. Kalau kita tak ada rasa benda tu, maka minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan suatu ketika Imam Syafi'i pernah menasihati salah seorang pelajarnya. Apa kata Imam Syafi'i? Wahai anakku, wahai muridku, kata Imam Syafi'i, kun fid dunya zahidan. Jadilah engkau di dunia ini orang yang zahid. Tuan-tuan, kalau saya tanya, tuan-tuan nak Allah sayang tak kepada tuan-tuan? Tuan-tuan nak tak semua makhluk ini cinta dan sayang kepada tuan-tuan dan puan-puan? Tentu jawabannya iya. Sebab suatu ketika ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, alimni amalan idza amiltuhu ahabbani Allahu wa an-nas ajma'in. Ya Rasulullah, berikanlah aku satu amalan ya Rasulullah. Kalau kulakukan amalan ini, maka Allah kasih kepadaku dan juga makhluknya ya Rasulullah. Maka kata Rasulullah, uzhud fid dunya yuhibbukallah wazhud fima 'indan nas yuhibbukan nas. Kalau kamu nak dikasihi oleh Allah, zuhudlah kamu di dunia ini. Kalau kamu nak dikasihi oleh manusia, zuhudlah kamu terhadap apa yang dimiliki oleh orang lain. Jangan busybody dan menyibuk tentang hak orang. Ini maksudnya. Kalau kamu nak orang sayang dan kasih kepadamu, nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud zuhud? Kata Sufyan Ats-Tsauri, definisi zuhud ni adalah tarku ma la tanfa' akhiratuka. Meninggalkan sesuatu perkara yang sama sekali tidak membawa manfaat, mendatangkan manfaat bagi akhirat kita. Itulah dikatakan orang yang zuhud. Dan zuhud ini dia berpasangan dengan al-wara'. Jadi kata Imam Syafi'i, jadilah di dunia ini engkau, wahai muridku, orang yang zuhud, dan untuk bab akhirat engkau orang yang wara, engkau yang sangat-sangat cintakan dan haus dahaga dalam bab akhirat. Wasdukillah, dan yakin, percayalah engkau kepada Allah dalam setiap urusanmu, kata Imam Syafi'i, tanju ma'an najin. Engkau dengan izin Allah akan berjaya bersama dengan orang-orang yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Insyaallah kita akan teruskan lagi bagaimana caranya khusyuk ni di dalam pertemuan yang berikutnya. Yang mana pada pertemuan berikutnya kita akan ulas pula kenapa lafaz takbir tu Allahu Akbar, bukan la ilaha illallah, bukan alhamdulillah, bukan subhanallah. Kenapa Allahu Akbar? Ada rahasia dan hikmahnya. InsyaAllah kita akan ulas pada pertemuan berikutnya. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al-qulub, tsabbit qulubana ala ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.